Wey. Le 1er novam 2023. Dan kad 60 an Phoenix. Atraver enn sezon 7, enn sezon collector, premie edision Kafe Kiltir Rodrig finn pran nesans. Wey. Lev to lame dan ler si to'nn pare pou dans sa. Enn long seminnman pou enn moman andeor letan. Lev lame, mo pa trouv zot lev lame. Lev to lame anler. Kot nou finn viv enn zafer emouvan, enn lexperyans ki pa finn les personn indiferan. Lame dan ler si to'nn pare pou dans sa. Wey. Se touzour enn mari resanti kan to get kot to sorti e kot to finn arive zordi. Dan lavi, kouma dan tou proze, tou koumans par enn lide. Enn lanvi pous to bann prop limit, explor bann santie inkoni, ek fransi bann frontier zame traverse. Pou ki enn zour, to reysi transform to bann rev an realite. Wey, Rodrig. Pou avanse, nou pe bizin travers enn kou, fer enn ti reperaz, ek al gete dan ki bataz lezafer ete. Enn etap inportan ki permet tat terin. Ek sirtou, regroup otour nou bann dimoun esansiel pou realiz nou mision. Donn mwa lame pous mo bato. Donn mwa lame pous mo bato. Dan delo, dan delo, mama, dan delo, papa. Wey, kouma enn ti manze serye, lezafer bizin mizote. Apre enn refleksion ant bann diferan lekip organizater, Phoenix Bev, Jaurès Box ek Together, nou anmezir poz enn plan, enn dat, enn lie, avek finalman enn programasion kot ankor enn fwa, fizion res kolonn vertebral nou proze. Enn pake lobzektif ki viz a les enn tras, enn linpak pozitif atraver frotman ki pou deroule ant bann diferan intervenan. Enn zafer ki pou permet seki nou pe monte perdire dan letan, dan lespri ek dan leker. Yeah! Korek la? Super la, hein? Serye, hein? Koman, ramene 40. 40. Wey, apre bann mwa preparasion, nou bann diferan lekip rant lor terin. Sakenn so chart, sakenn so planning. Wey, de lekip terin, me avek enn sel vizion, enn sel lanbision, enn vre langazman. Nouri par lesanz, nouri par lapartaz, otour enn sel konviksion. Valoriz lamizik ek lakiltir lokal. Manze, bwar, laplas, restoran. Mo pa krwar. Ena okenn intervansion sa fwa la, non? Ki zot pe fer sa fwa la? Non, apar sa, de interview, se tou. Sa tou la. Apre, demin nou pou koze, nou pou... Sa se zot ki la, swa zot. Demin la, non, ankor. Non, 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 non. Rodrig, mo ti metres, mo bote, mo dees, mo lil tandres, enn dezir ki fer mo latet tourne. Rodrig, li mo destin, mo douser ki mo viv, mo apresie san arete. Rodrig, li mo prinses. Rodrig, enn ti respe. depi ki mo avek Jaurès Box, mo rezwenn lekip. Donk mwa, mo mwatie-mwatie, mo mwatie morisien, mwatie rodrige, par ma mère. Donk, mo pas mo lanfans isi, bizin dir. E la, nou dan Rodrig, nou koumanse. E ena enn nouvo challenge, parski Moris ek Rodrig pa parey. Donk, nou pe esey konpran, nou pe esey adapte. Me tou pozitif pou le moman, tou pe pas mari bien. La, nou fek sorti Mon Plaisir, kot nou tourn latroup, enn troup ti pe repete pou Rodrigues Day le 2 oktob. E nou fek sorti repetision enpe pli boner osi. E la, nou desann Cocotiers, kot nou fer enn ti meeting avek le manager de lotel. E pou fini bann dernie zafer pou Kafe Kiltir. E, wi, an mem tan, li invit nou pou dezene, hein. E, ala, e la, kal bann dernie ti zafer ki ena pou fer. Alor, Cocotiers Rodrigues, se enn lotel bien istorik. Se premie otel ki'nn kree a Rodrig. Mintnan, nou enn lotel ki extrememan bien sitie. Nou sitie Anse aux Anglais, ki a proksimite de Port Mathurin, pre de laplaz. Nou ena 42 sanm, inklian kat swit. E a lotel Cocotiers, nou esey gard enn lam lokal, rodrige. Parski la, li va zame met de trik par fos. 35 fey. Eh, atansion, mec, tu veux faire, attends, attends. Oh my God! Deux fois, là, ça fait des trucs. Donk, y a beaucoup à faire, me se par pasion nou gagn sa fer sa bann travay la. Refer, refer, retake, retake. Ale, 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 non, me to devan sa la. Action. Trois, un. Ok. Sa ve dir nou dan Rivière Coco. Ouais, nou pas enn moman mari serye. Lezafer pe deroule. Di kote mete, mari zoli, mari serye. Shakti pe trap kamera. Jean-Paul pe koordine. Iran pe met son. Nicolas pe riye. Stacy pe filme. Kafe Kiltir Rodrig. Kafe Kiltir Rodrig. Pushing model. Se plis ki enn levennman, enn vre langazman. Wey, to pe konpran ki pe deroule la. Ant bann diferan rankont avek bann diferan artis oubien bann MC, ant bann reynion prestater ou kolaborater, ant lorganizasion bann repetision, bann online session, bann diferan seans foto ou kaptasion video pou rakont nou demars, se enn mama planning ki finn deroule. Kot zame seki nou ti planifie pou enn zour finn kapav tini. Pou klotir sa semenn la, nou retrouv nou lor bann oter Rivière Coco, kot Wenda Da Soul, pou enn ti moman partaz. Letour enn dife, tanbour sofe. Not apre not, ritm poze, melodi instale, lamizik melanze ek rezone. Wey. Kan to travay lot kote dilo, ena mari boukou kontrint ki poz lor to latab. Kokotie, zot lame! Parski enn fwa laba, to pa pou ena bel batman pou fer otreman. Ainsi, de retour a Moris, nou ape bizin adres boukou zafer an paralel. Desinn ek finaliz levennman. Le plan, le deroule, fer bidze, koupe, transe, aziste. To pe konpran ki pe deroule la. Kominikasion. Montaz lor montaz. Detour par isi, zet par laba, enn apre lot, bann diferan viziel ek branding pran lavi. Ek atraver enn sistem rezervasion, kominikasion large atraver rezo lotel Les Cocotiers. Ki li dir, ki li dir? Dir mwa kifer zot pe ziz nou. Dir mwa kifer zot pe nek lor nou. Pourtan mo kone ki nou pa'nn fer nanye, nou pe sirviv dan nou kote. Fret, biye avion ek lozman. Kouma nou dan enn peak season, nepli ena vol. Donk, an fonksion nou responsabilite lor terin, sakenn pe al lor enn dat. Pou reste, pa pe gagn enn sel lozman kot tou lekip kapav res dan enn sel plas. Finalman, dan bann container Phoenix ki regilierman realimant Rodnix, brans Phoenix Bev dan Rodrig, nou pe anbark bann eleman dekor ek branding. To pe konpran ki pe deroule la. Nou pena drwa rat dat. Sinon, tata ne fat ou pa. Ek dan tou sa la, pandan ki sertin artis pe repete lor Rodrig, enn deziem vag repetision pe deroule lor Moris. Ankor ek touzour, nou pe travay lor kaptasion. Wey, nous voilà à quelques jours de notre concert. Enn apre lot, bann diferan lekip traverse ek rant dan roulo. Bonjour la caméra. Bonjour. Ah mon Dieu. Oh là là. Allez, ok. Dan ler, li mari plezan pou sit Kaptenn. Dan leker, enn zafer pe dir ki lezafer pou kas dife. Wey, al konpran. Se lapremier fwa ki nou pe viv enn zafer koumsa, dan enn kad mazik, akeyir par bann Rodrige, enn pep ki ranpli avek zenerozite ek sinplisite. Tou artis fini rant Rodrig. Pandan ki bann diferan coach pe ankadre bann diferan plato pou finaliz zot deroule, lekip prod pe debark bann matos depi container dan Rodnix pou amenn lor site. Sa pase? Non, Mathieu ki pas sa. Deuxième coup. Merci, Jessica. Merci beaucoup. Bon, allez. Bravo. Eh, tiens, tiens fort. Non, tiens fort, non. Anfin, mwa mo vini pou pran son, me la depi mo vini, a lantouzias ki ena la, lemosion ki ena la, ek devosion ki ena anver sa spektak ki pou ena la, mo mari kontan. Mo trouv ena enn mari lenerzi dan Rodrig ki bizin push. Zisteman, nou ena ankor Wen Dada, Wen Dada pe zwe la pou Kafe Kiltir, Commander pe fer featuring lor li. Be si bizin tradisionel, bizin get Wen Dada, li zis koz ar twa ek so lavwa la mem tradisionel. Fason ki li koze, be aster so sante tou, be. Nek vini ekoute, partaze. To inn sit Commander, kisannla Commander? Commander se Mister Eric Triton, CSK. Kifer to apel li Commander? Commander in Chief, savedir li gagn tit CSK, the Commander of the Star and Key of Indian Ocean. Epi gagn tit la, Commander. Ale, donn bann tit la. Commander. Apre, apre, apre. Apre, nou ena Balthazar. Sa la. Balthazar. Balthazar, pwason. Se leleman feminin ki ena. Se leleman feminin ki ena. Wi. Ni tiri nou pwason, vwala, nou ena pes bomli. Alor, di nou ena amenn sink karang. Felisitasion. Bravo. Sa nou Balthazar. Sinon, zis Tazar. Balthazar. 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 Wi, me Balthazar la. Konbien zour nou la? 4 zour? 4 zour nou la? Wi. Be, ti inportan kouma nou pran nou bann reper, to kone. Pran vibe la, roul sa bann masinn la, lor sa bann larout la, to konpran la, ti inportan kouma dir nou kapav pran nou bann reper avan ki nou rant dan travay la, parski lavey, lavanvey, gro planning. Donk la, nou rezim bann repetision, dernie fwa nou kit zot avek tou bann lalis morso ki zot pou fer le zour di konser. Nou kal bann repetision, kan nou parti la, kouma zis pou zot gard lame lor zafer la. Me la, nou repran li, kouma Eric ti pe dir, la vreman nou rant dan fer li sorti de enn playlist a vinn enn show, enn spektak, enn set, to konpran la. Donk, la refleksion inpe diferan, ena enn fason koumanse, ena enn fason fini, ena enn moman pou koze, ena enn moman pa bizin koze. Donk, tousala bizin kapav met sa an plas pou li kler dan latet tou dimoun. E, be, ayla. Li gagn dan milie li, Christo. Christo, li gagn 10 dan milie li. Anything you want. La, li pa koup li, li. Vwala. Ah, tabalato, la, li pas an eo. Sa mi fini. Wey. Montaz finn koumanse. Dan lotel, koumadir enn veritab lakaz fourmi. Partou dimoun pe marse, instale, kable, branse, teste. Pran lot bor, pli safe. Mo se sa. Se la ki to realiz grander lezafer. Se la ki to trouv sa kantite vizaz ki inplike dan enn proze kouma Kafe Kiltir Rodrig. E vwala, zordi nou lavey Kafe Kiltir, nou lasenn inn monte, nou bann artis la pe repete, e nou dan enn bon lespri, e osi nou pre a akeyir tou sa bann dimoun ki at de vwar Kafe Kiltir a Rodrig, pou nou kapav donn zot enn bon prestasion, nou fer zot viv enn bon moman, enn bon vibe. Finalman, enn apre lot, nou bann artis fer zot balans pou direksion bann diferan inzenier teknik. Wey! Enn zourne sarze ki erezman fini an bote, avek enn ti dine ofer par lotel Les Cocotiers. Mersi tou dimoun, nou ti anvi dir de zafer rapid. Donk, ena 6 an, nou koumans Kafe Kiltir. E nou ti pe koz avek Nikil sa, kouma nou koumans kouma enn ti lide, e seki nou trouve sa ki nou vini zordi. Nou ase fier de seki nou vini, e sezon 7, nou ti pe insiste ki nou reysi tous Rodrig avek sa. E nou tou kontan lamizik otour sa latab la, mo panse se sa ki kapav nou baz. E nou tou krwar ki lamizik, se enn solision pou boukou zafer ki nivo sosiete, ki nivo emosionel. E sa bann valer la, ena enn sel mark ti kapav fer sa. Se sa mark la. Donk, alor, mersi a sa mark la, mersi a mo bann patron ki fer mwa konfians kan mo al lager pou fer Kafe Kiltir toulezan, ki zot res demann mwa, dir mwa kifer ankor bizin fer Kafe Kiltir. Bon, donk, li pa enn kestion vann plis, se enn kestion ki nou, nou pou amenn, ki nou retourn lasosiete antan ki enn mark, antan ki enn konpagni. Mersi ankor e bonn sans pou demin. Eh, hop, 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 hop. Atann, atann, lafoto, lafoto, lafoto. Wey, savedir nou pe desann dan konser. Hein? Nou an retar. Nou pe bizin deroule. Philippe vinn resi vinn zwenn nou. Ouais. Laurent, c'est... Tant pis à lui. E Jean-Paul. Ek Bef. Epi ena kola. King. Ouais. King of Rodrigues. Manti, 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 manti. Here we go, bon la. Wey. Nou finn ariv zour konser. Aswar, lamizik pou bate. Kafe Kiltir Rodrig se. Mo pas anba Kapitel, mo trouv enn bann zenn fi, lalians dan zot ledwa, fer leker fer mal. Mama watini mwa, mama, ziska la ti kontan. Se zour la, mo rod madam donn mwa. Mo mama ti bien dir mwa, aret antrenn mwa lisien nwar. Tanbour la manz pwalon, aret fer lekouyon. Ti mamzel aret ka sante, ti mamzel aret ka sante, ti mamzel aret ka sante, soze pou tou deryer. Oh! Pikan se moman pa sorti, pikan pa sorti. To prezans donn mwa enn rekonfor. Se kan to larive, mo santi mwa pli for. Pou mwa, sa twa, parski mo pa le ki dimoun dan mo life, mo ena mo. To prezans donn mwa enn rekonfor. Se kan to larive, mo santi mwa pli for. Pou mwa, sa twa, parski Everybody wanna be like me. Forget your trouble. Ooh, na, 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 na. You know, feel reggae music, see. Yeah. Ooh, na, na, na. Everybody wanna feel like me. Forget your trouble and rock with me. You know, feel reggae music, see. Ooh, ah. Reggae, reggae, reggae. Sure. Miss Marie-Line, enn mari privilez pou nou akeyir sa setiem sezon Kafe Kiltir kot nou a Rodrig. E nou trouve Rodrig o randevou sa gran evennman la. E mo kone tou dimoun avi feel vibe la. E vreman nou trouve kouma, hein, Kafe Kiltir pe reser lelien ant sa bann artis de Moris e de Rodrig, kouma nou dir, lamizik se enn langaz iniversel. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Nou finn vinn isi dan Kafe Kiltir. Me nou finn vinn isi dan Kafe Kiltir. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir. Anou amize. Anou amize. Anou amize. Mersi boukou. E se fini. Nou bizin ale. Mersi boukou pou zot prezans. Et toi, et toi, et toi, et toi. Reggae man, Sega man. Nou viv ansam, nou pou libere, nou pou libere. Servi so nom, viv ansam, nou pou libere, nou pou libere. Mo fam lor telefonn, mo fam lor telefonn, mo fam lor telefonn. Ouais, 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 filme laba, filme laba. Ah, filme laba, Laurent. Masak laba. Mo fam lor telefonn. Wey, fami. Finn ariv ler pou nou bouze. Finn ariv ler pou nou retraverse. Seki finn pase dan Rodrig, res dan Rodrig. Gat nou. Avan nou ale, nou oblize selebre. Otour enn ti griyad kot tou finn koumanse. Soley kouse, dife zerme, manze perle. Juicing. Dan lizie, boukou souvenir ki remonte. Dan lagorz, boukou lemosion nou resanti. Wey, dan profonder nou leker, nou dir twa mersi, Rodrig. Mersi a sak dimoun ki dan enn fason ou dan enn lot, finn permet realiz sa proze la. Mersi pou zot linplikasion. Mersi pou zot devosion. Bye, respe. Mo'nn revini ek plis lafors, Rodrig enn gyal vinn ankor. Sa se mo reggae dancehall, reggae roots, reggae timing. Mwa pe milite ankor, mwa pe fighting, mo'nn revini ek plis lafors. Rodrig enn gyal vinn ankor. Sa se mo reggae dancehall. Sa mo reggae dancehall. Mo pe kontign mo larout avek mo bann lide. Seki pe pans pou kritike, sa mo pa valide. Mo pa parfe, mo ena mo bon ek mo move kote. Pena louke dan mo latet si zame mo'nn fote. Lamizik pou mwa enn terapi ki fer sanze. Mo servi li kan mo santi mwa an danze. Mo saye twa kot mo pase, mo pa enn etranze. Mwa enn nouritir ki toulezour mo manze. To pe konpran ki pe deroule la. Kafe Kiltir Moris ou Rodrig, plis ki enn evennman, enn vre langazman.